Af hverju? Það er bara flugdella sem að gerði það. Kalla hérna flesh eating bakteria, þú dótti að prófa að sjá það. Já. Eða svona mikið svona sem kalla multitráma, miklu áverkar, sem svona mann sem var á mótorhjóli sem hafði sneitt á sig löppina og hún fylgdi honum inn á slysadeildina. Við erum náttúrulega þannig svið, sko, við erum áskurð svið, þá erum við helst með þetta. Vinnustagurinn minn er CSP. Ég get ekki ímyndað mér betri vinnustagð. Kaffi. Hvernig tilfinning? Mér fannst kannski fyrsta tilfinningin að súa, það var bara eins og því fór að fyrst skipti út á fleka því að lítið stráku. Það er að geta svona hort á botnin og tilfinningin er svona að sú. Ég hef alltaf verið mikið í tölvum. Ég hafði reyndar aldrei forritað það þegar ég kom í háskóla. Það eina sem ég vissi var að ég hafði áhuga á þessum kassa sem gerði hluti fyrir mig. Gerði það skemmtilega einhvern veginn. Og ég hef alltaf verið mikið í tölvuleikjum, þannig að það var svona æðsti draumur minn að vera að starfa við að búa til tölvuleiki. Já, þetta er ótrúlega forréttindi að fá bara alltaf að vakna á mótum og það er æðislega mikið. Þetta er rosalega skemmtilega. Skemmtilegast við að fljúga er náttúrulega að vera í starfi sem þú gaman. Ég lærið í Háskóla Íslands og University of Abertay í Dundee í Skotlandi. En getur þú skelfuleg? Þú erum liðið greiðist á því. Nei, skröp. Hvað starfir það? Kvikmyndtökum þar? Jó, það átti gaman að ég að baka. Þannig að ég er ekki bakari bara. Núna, ekkert annað. Ekki eftir ég orðinu læknir. En ég ætla að vera rannsóknarmaður á vísindamaður á rannsóknarstöð. Bara, ég er örugglega mínur. Hvað segir? Mínjóttara, einhver svona raunvísindaflögur. Já. Flest, en ég held að læknir eru alltaf á toppnum, sko.